Prezidente Repúblika husu Diretór PCIC aplika prosesu dixiplina ba membru ne'ebé alegadamente ameasa tiru labarik sira. Loron hirak liubá, membru Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál ida lori pistola tiru ameasa dala rua ba labarik na'in-tolu iha área Delta Comoro, no halo labarik sira trauma, nune'e sira fó-hatene ba família hodi keixa membru PCIC ne'e. Ho asaun membru PCIC ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta preokupa no husu ba Diretór PCIC Vicente Fernandes atu aplika prosesu dixiplinár hasoru membru ne'e. Ha'u foin maka rona ida-ne'e, se sira halo ne'e, sé mak halo, tenke foti prosesu dixiplinár. Instituisaun seguransa ida ne'ebé la tuir lei, la tuir regras, governu tenke tau dixiplina, punisaun dixiplinár. Tanba sira tenke hatene ida-ne'e, wainhira elementu ruma, PNTL, PCIC, ou F-FDTL, ou sé-sé, komportamentu la di'ak, ne'e impaktu aat ba naran instituisaun nian i naran rai nian. Ne'e duni ha'u espera xefe PCIC sei halo prosesu dixiplinár kontra elementu tanba sá mak nia lori fali kilat. Ne'e la'ós nia mandatu. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, autoridade PCIC halo ona identifikasaun, hafoin foti deklarasaun husi vítima sira, bainhira vítima sira hato'o keixa ba iha Polísia Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, hodi prosesu suspeitu ne'e. Vítima ne'ebé hetan tiru ameasa husi membru PCIC balu, hamutuk na'in-tolu, mak hanesan Adérito Plácido Moreira, Salvador Leitão Belo Ximenes, no Abílio Alberto Soares. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.